Ammal ghadab, adapun marah, salah satu sebab mupat beungéh. Nyang meunan? Beutôi. Watèe beungéh teuh na roh tamupat. Peue tapujoe ureueng watèe beungéh teuh? Watèe beungéh teuh kukuk geuh kai droeneuh, nyang meunan? Seunang keudeh keu droeneuh. Ya deh dah, lagèe ku ubui, meuhi-hi macam tu. Pakon? Beungéh. Nah, sebab jih fayu'alijuhu bima sayati fi kitabi afatil ghadabi. Maka mengobati akannya marah emosi dengan barang yang selagi akan datang pada kitab bala-bala marah, siksaan dan bala beungéh. Jadi payah peuubat emosi teuh. Ha, bèk, kontrol emosi. Cara jih, ukeue keudeh. Ka lheueh tabeuet lah gohlom. Karena geupeurunoe ileumèe untuk kontrol ata nyan. Meunyoe hana ileumèe, tanyoe nyan hana lagèe ureueng pungo tanyoe. Maka hideh ukeue peuubat beungéh mantong. Watèe ka puléh beungéh, bupeuné lom man. Nyoe kan? Ha. Meutateu'oh han lé mupat watèe puléh beungéh teuh. Nyoe kan? Lagèe ureueng han teu'oh klik watèe hana lé sedih. Watèe hana sedih teu'oh klik. Ci neuklik ju siat ju siat. Hana teu'oh. Tapi watèe ka sedih teuh, watèe ka brat susah teuh baru iteubiet keudroe ie mata. Meuklik. Watèe ka gadôh, nyan hana teu'oh klik lé. Pakon ka gadôh seubab. Seubab jih. Lagèe jameun kan? Ka lheueh lôn cerita bak droeneuh. Jameun ureueng jak beuet, jak beuet Samalanga. Keu ngon tapui jameun. Tapui jameun. Moto saboh-saboh. Jadi, na ureueng ideh dari Aceh Timu, ideh dari Idi jak beuet Samalanga. Nyan beuet jameun hana teu'oh woe, hana woe-woe. Breuh mé gampông. Péng mé gampông. Nyang meudagang, beutôi nyang meudagang jameun. Jadi, dudoe meucopet teuk tah, ka gadôh tah geuh, laén tapui. Péng-péng hinan mandum, neujak beuet. Geuneuk woe hana péng, geuneuk jak pih hana péng. Hai jameun pat tatuho saho ba. Telepon pané, telepon jameun, ka hana pat peugah aju. Geubeuet Samalanga jameun. Jadi watèe ka susah keu that-that, kiban cara nyoe hana teupeu na lé, nyan beuet, kiban tabeuet. Bajèe-bajèe hana lé, péng-péng hana lé. Jadi lé daerah Samponi bak stasiun nyan, geugom droe, geuklik, teuma klik. Habéh lé klik, sedih that-that, susah that. Trok ureueng itanyong, "Pakon klik di nyan, ya?" "Neumik ni jak beuet keudeh Samalanga, ka icoh hana lé tai. Breuh-breuh hana lé. Ka icoh lé tapui." Maté peugah ureueng neumik keuneuk jak beuet sayang ureueng, tiep péng 5 rupiah sapo, 5 rupiah jai watèe nyan. Na nyang 5 rupiah, nyang yue 5 rupiah siringgit jameun kan. Tang ting, tang ting ureueng tiep, nyang geuklik, geuklik. Hana geuteupeue ka itiep péng ngieng geuh. Geuklik ju, bak geududoe, bak geubeudôh, bak geukapéng ngieng geuh. Ha, teungoh tiep-tiep lé ureueng bak geu-eu péng ka keuh hana teu'oh klik lé. Ha. Ka keuh hana ijok lé péng. Teungoh tiep watèe geu-eu ka klik ka teukhém, ka leubeh lé bak ka gadôh bunoe, ka teukhém keudroe geuh. Leubeh bak bajèe meunyoe saboh tah gadôh bloe saboh. Hai ramé-ramé ureueng meutu. Artinya jak beuet sayang teuh rantau. Dudoe peugah trok Samalanga peugah, "Meudeh kutu'oh klik lom le lau." Keuneuk klik-klik dah, han kutu'oh lé. Useuha keuneuk klik lom ngon ijok lom, han kutu'oh lé. Até ku ka seunang. Berarti ureueng mupat. Teuh beungèh hana teupeu-teupeu pih peugah gob. Kan? Watèe ka puléh beungèh, ci neupat siat. Wayah teu'oh lé, ya, teuh seunang that até keunan. Oh, kan? Beugöt muphom surah nyan. Ya, kiban nyoe geupeurunoe sibacut cara peuubat jih. Wa huwa ayyaqula. Ini watée tanyoe beungéh, watée tanyoe beungéh kiban cara taterapi diri. Nyan ci neutés enteuk ék jeuet. Ci neutés enteuk telepon. Kalau lôn tés saya item di. Ya. Wa huwa ayyaqula, nyan watée beungéh tu. Inni idza amdaitu ghadabi alaihi, fala'allallaha ta'ala yamdi ghadabahu alayya bisababil ghibah, iz nahani anha. Ha, takheun bak droe lam até droe teuh, tasadari. Bah sunggoh lôn apabila lôn lanjutkan, lôn biarkan marah lôn di ateueh gobnyan, ha, lôn peutamah peubeungéh droe, lôn sambong ju peubeungéh droe ateueh gobnyan, maka kadang-kadang boleh jadi Allah nyan dudoe neupeubeungéh droe ateueh tanyoe deungon sabab roh lôn mupat. Nyoe lôn biarkan lôn beungéh, lôn akan lôn mupat. Lagée kheun até roh tameuupat. Beungéh Allah keu lôn paki, hai lôn theun. Mungken lôn beungéh keu gobnyan ék geutheun, teutapi beungéh Allah gara-gara salah tanyoe tameuupat singoh geubi bala ateueh tanyoe han ék tatheun paki. Ha. Nyan beutingat keunan. Iz nahani anha, karena melarang ya Allah akan aku daripada mupat. Allah neutam lôn mupat. Nyoe lôn bi gara-gara lôn peuturot nyoe roh lôn mupat. Paki beungéh Allah keu lôn. Geuseksa singoh. Fajtara'tu ala nahyi, maka berani aku di atas larangan Allah. Wastakhfaftu bizajrihi, dan aku entengkan dengan tegurannya Allah. Dan neutegur neutam di Allah han neubi, hana tapeduli. Taanggap sepele larangan Allah. Tabeuhe teuh ateueh larangan Allah. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam. Nah, padahal sungguh berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna li jahannama baban la yadkhulu minhu illa man syafiya ghaizuhu bi maksiatillahi ta'ala." Ha. Padahai Nabi pun peugah, nyoe neupeuingat lé Nabi. Bah sungguh bagi neraka Jahannam ada pintu yang tidak masuk daripadanya pintu kecuali orang yang memuaskan marahnya dengan berbuat maksiat akan Allah Taala. Jadi, idéh na pintoe neuraka, nyan teumpat tamong geupeutamong ureuëng, nyang nyan di saat marah geupeupuas beungéh menghalalkan segala, untuk geupeupuas keumarahan, geupeubuet larangan Allah. Salah satu jih meuupat atau menzalimi. Tailaya, watée ka beungéh, ka tacacah gob. Padahai neularang lé Allah, watée beungéh ka taupat atau talakukan larangan-larangan Allah untuk memuaskan hati, nyan ka mupat, ka meuri pintoe neuraka nyang akan neupeutamong lé Allah. Nyan Nabi peugah. Ha, maka jangan puaskan. Ha, bék tapeupuas droe deungon larangan Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Dan sungguh berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Manittaqa rabbahu amsaka lisanahu." Siapa yang takut akan Tuhannya, menahan akan lidahnya. Ha, komunikasi, boh lisan, boh tulisan, meunyoe tamangkot keu Tuhan, nyan tatheun, kontrol. Walam yashfi ghaizahu, dan tidak memuaskan kemarahannya. Hana peuturot beupuas beungéh dengan cara-cara yang terlarang. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kazama ghaizan wa huwa yaqduru ala ayyamdiyahu, da'ahu Allahu ta'ala yaumal qiyamah ala ru'usil khalaik." Siapa yang menahan akan marah, padahal dia sanggup di atas bahwa melaksanakan akannya marah, melanjutkan akannya marah, menyeru akannya oleh Allah Ta'ala pada hari kiamat di atas kepala segala makhluk, sehingga memilih ia Allah akannya pada barang mana budi dari berkehendak ia. Ha. Jadi, peugah na ureuëng ék geutheun beungéh geuh. Até beungéh, geukontrol diri, geupeupuléh beungéh, geutheun beungéh geuh. Sehingga, ha, gobnyan sanggob tapi kon meunoe até beungéh hana teumakot. Meuseu geupeubeungéh droe geuh hana bahaya. Ha. Sanggob. Hana yo geuh. Teutapi teutap geutheun droe geuh. Ha, geutheun droe geuh. Nyan singoh ateueh di depan khalayak nyan, di padang mahsyar, meunyoe ureuëng agam geupeupiléh, teuh budiadari. Piléh, yue cok. Ha, nyan ék theun nyan. Hai meunyoe ureuëng inong, poh, mudah beulia kah. Alèh peue hana teupeue singoh taeun teuk. Wa fi ba'dil kutub al-munazzalah ala ba'din nabiyyin. Dan pada sebahagian kitab yang diturunkan di atas sebahagian para nabi, "Ya ibna Adam, wahai ibnu Adam, uzkurni hina taghdubu, azkuruka hina aghdubu, fala amhaquka fi man amhaqu." Lam sebahagian kitab nyang geupeutreun lé Allah keu para nabi, peue peugah, "Hai aneuk Adam, ingat olehmu akan Daku ketika engkau marah. Niscaya Aku ingat akan kamu ketika Aku marah, maka tidak Aku hancurkan akan kamu pada orang-orang yang Aku hancurkan." Supaya singoh tanyoe watée beungéh Allah han geupeuhanco teuh. Maka, watée beungéh teuh nyoe donya taingat keu Allah. Oh, nyoe neularang lé Allah, hana jroh bak Allah. Ka keuh kareuna Droeneuh, ya Allah. Kon han lôn teujeuet, ya Allah, lôn teujeuet, teutapi kareuna neutam lé Droeneuh. Artinya, tameutuhan ngon Allah. Meunyoe kon kareuna Droeneuh, lôn hana yo lôn tapok. Tapi kareuna Droeneuh, ya Allah, ka keuh lôn theun. Nyan singoh, peue neujanji lé Allah. Watée Allah geuneuk seksa geutanyoe, teuingat geuh cit. Han jadeh geuseksa, neutheun droe cit Allah. Kareuna pakon geutanyoe tatheun droe kareuna Allah, maka Allah neutheun droe han neuseksa geutanyoe, padahai jatah seksa. Ha, nyan salah satu cara menangani bék roh tameuupat di saat marah. Beungéh beubeungéh keudeh. Tapi bék meuupat.